outta mi yard! Come outta, hey, dog, come outta mi yard! Come out, come out! Yuh see mi, come out! Run, Bingo, run! Run, Bingo, run! A wah happen now? Hey, Calvin, yuh and yuh dog, yuh know. Wah happen to mi dog now? Mi come out yesterday and mi step inna dog shit inna mi yard. So mi a tell yuh seh, anytime yuh come down yah fi drink rum, chain yuh dog. Every time mi come out a mi yard, mi step inna dog shit. Yesterday mi come out, mi step inna dog shit. Today mi a come out, a lucky mi lucky fi see yuh dog inna mi yard. Mi haffi run him out. Seen? And mi see yuh siddung yah so deh drink rum. Eh? Yuh know seh a so animal come down, mi cyaan tie him up, dog. Calvin, a so animal stay. Mi cyaan put up wid dem ting deh, yuh know. Bredda, tie up yuh dog, bredda. Yuh came down yah now and him bite up people down yah. Wah yuh can tell mi seh yuh cyaan pay fi dog bite? Yo, yuh go mek mi inna tings, yuh know, bredda. Mi nah warn yuh again, yuh know, sir. All right. All right, sir. Calvin, mi nah warn yuh again, yuh know. All right, sir. All right. All right, sir. Mi try tie him up, sir. Yes, sir. Yuh hear mi seh mi nah warn yuh bout yuh dog again? Yeah, man. A normal thing. When time yuh come back come drink rum, bredda, put chain pon yuh dog. I will, sir. And lef yuh dog a yuh yard, bredda. I will, sir. All right. I will. I will. Now catch up yuh dog. Fi gwaan so. Watch out! Chop, lad. Yeah, man, mi deh yah. Gwaan well, all right, mi friend. That is it, man. Yuh alright, though? Yeah, yeah. Alright. Gee, weh yuh dat and fire dat trainer? A who dat? A one a mi likkle G, man. Normal pree. Stay round deh get follow. Trainer. From who? Wow, cheers, yeah, mi friend. Wah gwaan? Yuh friend look nice, wah she name? Falan she name. Falan. Hello, Falan. Hello. Yuh good? Mi nuh look like mi alright? Yeah, good, yuh good. Look like a unu alone waan cheers. Wah happen to mi? Buy mi one beer, man. Beer, no? Two Red Stripe. One fi mi and one fi Shayna. See it? Two beer. Sneak in pon her right now, yuh know.